gideceğiz. Bu arada yine yollar böyle yamaçlı, kaygan, birbirimize destek vererek gidelim. Suyun içinde çok fazla şaka yapmadan dikkat ederek gidelim. Çünkü kaygan, hem kayalar var hem çok kaygan. Birbirimize destek olarak çok keyifli bir gün geçirelim. Sağ salim gidelim, sağ salim gelelim. Arka taraf size dahil.
Gözde. Nasıl abi? Boşa gitti. Ayşe ne oldu? Hey,